Apel poległych, msza święta w intencji ojczyzny oraz koncert patriotyczny. Tak wyglądały obchody święta niepodległości w Śmiglu. W całym kraju z okazji przypadającego 11 listopada święta niepodległości odbywały się patriotyczne manifestacje. Były koncerty, zabawy, inscenizacje. W Śmiglu obchody święta rozpoczęły się przy obelisku poświęconym pamięci harcmistrza Zbigniewa Łukomskiego, przy którym zebrały się władze Śmigla, przedstawiciele instytucji, harcerze, uczniowie i wreszcie mieszkańcy. Dzieje naszej ojczyzny to rzadko dni szczęśliwe i spokojne, tak jak obecnie. Częściej w życiu naszych rodaków towarzyszyła groza, lęk przed wrogim sąsiadem, niewolą i walka o wolność. Państwo polskie zginęło z map Europy na 123 lata. Były to czasy zaborów. Rosja, Prusy i Austria rozdzieliły nasz kraj pomiędzy siebie. Mocarstwa zaborcze były bardzo silne i liczne powstania nie pomogły odzyskać wolności. Ale Polacy nie tracili ducha. Wierzyli, że Polskę odzyska niepodległość, wspominano podczas obchodów Święta Niepodległości. W październiku 1918 roku rozpoczął się proces wyzwalania ziem spod obcej przemocy. Powstało kilka ośrodków władzy. Potrzebny był człowiek, który potrafiłby je zjednoczyć i stworzyć jeden centralny rząd. Taką postacią okazał się Józef Piłsudski. 11 listopada 1918 roku zakończyła się I wojna światowa. Zwolniony z niemieckiego więzienia w Magdeburgu 10 listopada przybył do Warszawy. Następnego dnia przejął władzę nad wojskiem. Wkrótce przekazano mu resztę uprawnień i został naczelnikiem państwa. Apel poległych odczytał Aleksander Mularczyk, uczeń klasy o profilu wojskowym w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych w Nietążkowie. Kombatanci i weterani walk o niepodległość Rzeczpospolitej, mieszkańcy Śmigla, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy, stajemy dziś do apelu przy cmentarzu parafialnym Śmiglu, aby uczcić wszystkich, którzy walczyli o niepodległość Rzeczypospolitej Polskiej. W dniu 11 listopada 1918 roku odrodziła się wolna Polska. Dzisiaj my, spadkobiercy polskiej tradycji niepodległościowej, sięgamy do skarbnicy dokonań naszych walecznych przodków. Pod obeliskiem złożono kwiaty, zapłonęły znicze. Stamtąd uczestnicy w Towarzystwie Śmigielskiej Orkiestry przeszli do kościoła parnego, gdzie odprawiono mszę w intencji ojczyzny. Z okazji Narodowego Święta Niepodległości odbył się także koncert patriotyczny z udziałem m.in. uczniów śmigielskich szkół i okolicznych miejscowości. Nie złamie wolny żadne ręce, nie spłoży śmiały żaden trud. Pójdziemy razem do zwycięstwa, gdy ramię w ramię stanie lud. Warszawskie dzieci, pójdziemy bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy bój, gdy padnie rozkaz swój, poniesie wrogą mnie. Nie pragnę wcale, byś była wielka, zbrojna po zęby od morza do morza. I nie chcę także, by cię uważano za pewną świata i wybrankiem Boga. Chcę tylko domu w twoich granicach, by
zamykających ściany. Gdy ktoś chce trochę głośniej zaśpiewać o sprawach, które wszyscy znamy. Święto Niepodległości obchodzono także na wąskich torach, ale o tym mowa będzie w osobnym materiale.